pare kuringa tago yaenda Nyamasibi hotel akiwa na yarimo dari kwa karami igano karibu kunyororo kereliga twaetera ari program ya mheshimiwa maana program beke pare hiyo todaraga chikura biama ebare yugo na boriri go yenyantura go Nyamasibi bade bare nere gwate ekoira abantu yaira masha yaira abantu remiriri, and because that place is also growing or remiriri ebare iyo nye priority bana father kwanire go ewa wasabona taka wega abantu baminto na ndina mugore tiliende ya Masimba gocha hoteli ya Buga mpaka kwene matibu bongo bere ngende ngawasana serikali njato ete school ere junior school yani chakrete kindergarten primary 1 to 6 7 to 9 mpaka senior secondary school grade 10 grade 9 to 12 akema ndo ametari buya wana matibo ya itongo cha kobere ngende giteke ngao sana na nyasaye gagwanja nyagitari aswaria kanisa katoliki karo ya ragira seketerasi mekole binde gosobana igono mheshimiwa asa yuna twa kuboririgo ni kinse mochinde no gendrete igasi no gendrete tenya sago senie no nyengo chiari asande bono ngusunyi kuika kakyo tawoja kurusi kibazi cha umuko mheshimiwa engineer ali kwa ende mborogo yani rikoli me engineer salegetere tepi gosobana abantu bamindo bantu bemborogo mbaro mbacha gaga bangisana kinse mochinde au no ine chire kwa na motonyo ni ntubu ati kende bwana na gavana muiwana ina mana bantu balia egera batokonye chinjeri chibe gosobana ndoka ganiti kintu getambe chinjira chibe abakisami ndabantu bitanya ole stima chikona njiro chitara ikabona bona sinaro naro chingumbuaria estimate tanya goika tebye bantu babo baitaria estimate okay egera bantu bitanya romolembe gosobana bantu minto bana kwaniri asengenje igo